Ekkore uju uju 10ta. 1 ghonta haja hacche se dhormo hoda suni paribong ami ejo. Te poille mui Bhogoban Buddhor soronot porong, Buddho Dhormo Songhor tenga dulle madat long, aro ashirbad magong. Mo jinghanigan ekko ekko roktor hudu, ek ek nijej, eger shokti bol, jeno dhormogan mui palenei puron bola mongolotte dhormogan sigei di pattung. Sara jinghanigan mor ei rong probojje pobitro siboran urinei uri Buddho Dhormo Songhor git gei gei, Buddho Dhormo Songhor hodani manjore hoi didi. Sara jinghaniyan mui hadi pattung, iben do mor sej nijej odo. Ditiyoto, ei Salmor adamot jidukkun sroddhaban dayok dayika agon, dekke no dekke puran bola agon, bekkunore moitri. Aro mui ecche dhormo tour dibette ene jidukkun dayok dayikai more support gocchon. Hiye tel hinibette, hiye baja hoccha hebatte, bhante honotte lagibe, honokkan dorkar obak, sedokke gurinei more support gocchon. Tara no odak mui hono adi adi ei no pailungo. Ecche gari gora jedokkani amare hiyongot hini don, iben ekkan sigon sroddha noi. Ei gari goraganire hamot lagene lagi mui ek jagattun aro ek jaga jei jei je dhormo prochar gorongor. Sei doilu dayok dayika, dani dayok dayikagun no odak. Mui honodin edok guri Buddho Dhormor Songhor gittun, Buddho Dhormor Songhor hodani, Trisoronor Ponchosil mui manjore hoi di no pattungoi. Senotte more e jabot jidukku manye support guri ejon, seba guri ejon, tara sidu mor poranor murottun gobir moitri. Tara jene suge thedak, mongol odo, abot bibot hada jedogoi, jonme jonme sugi odak, geno sokku, dhormo sokku, progga sokku tarar utponno odo. Sob somoi susomoyan mongol jinissan lab odo tarar. Ecche 22 tarik, 22 tarik do ecche o, 22 tarik December mas 2025 Ingreji. Ei je Salmor adamot hi hiyong olode iben? Sangsange Bono Bihar. Sangsange mane purity, jot lub nei, rag nei, ingse nei, bana pobitrota age. Sei Sangsange Bono Biharot, Buddho Biharot ecche ayojon gocche. Dayok dayika unore yo adamor, Salmoro adamor dayok dayika unore gobir moitri aro mui hojpana jana. Tomar suk santi, ghor giritit ayu unnoti odo. Bojong mono hajjek, mono tiroj, mono trishna, pabo chetonagun tomar nibe jedakkoi. Sob somoi dhormo hormor proti, triratnor proti, ghor giritti songsaro jinghani baledor proti, supottanor proti tomar agroho din din sroddha bari jedo, mongol odo, ei kamona gorong mui. Ecche mui idu ejana poredi jedokkani tumi sroddha chitte hoyto bitto goccho, sendoi mui purano murottun, ribengor murottun mui huji mui feel gorong. Uju hoda hobatte gele sajek sagalat jedokkani hiyong berelung, begottun bej niribili gom lagilode toma hiyongot mo. Ekkore ek nombor ei jagaganot gom lagilode. Helle ei hiyonganot sommongeyo ami banette Oboidana Forest Monastery gan mottun idu dotte. Ama hiyongano olode edokkeyo jaga. Ekkore 35-36 hectare-or jaga, biret jaga, honobar bere pele oi deba tumi. Gari gora ro no suni, munichoro hijik hajak no suni, hono ekkan bile guru sagolor me ma gue gak bile icchu sini icchu no suni. Amono utton sibele haro ro suni bera jani ar santi edokke jagat thele oddek babona do ene batte oi jai de sok mille bade. Hono idu bojong hoda, bojong ekkan jinis debar aja nei, sunibar aja nei. Ei berade berade bol purinei gelle hille je aram lagibo, ekkere oddek energy do bana idu ene mor aro giri gain oye. Santi sajego jagala sagalat. Jedokkani mui hiyong delung berelung, sobche ei hiyonganot niribili poribessan gom lagilo oi ekkere ama hiyongan idu utte. Te mui ecche je adame adame bongo, mor ektal ham thanar sotteyo, emba je ekkan sompotti baner ami, tomar amar bekkunor sompotti Abhaidana Forest Monastery. Abhaidana Forest Monastery shortly, short form-e ami ADFM hoi. ADFM an iben mo sompotti noi, sara Changma jador sompotti, sara Buddho jador do sompotti yo sompotti, especially ama Changma jattor ekkuan proud feel guribette, Buddhist ijebe gorbito, swabhiman feel guribette ibe ekkan sompotti yo noi, moha sompotti iben. Uttor Purbo Bharodot edokko Buddho jat agon, Theravada Buddho dhormo maniye. Tripura sidu, Assamo sidu, Arunachalot, bile Nagalandot, Mizoramot, edokke gurinei guri. Edokko Theravada Buddho dhormo maniye Buddhist jat agon. Se moddhe begottun dangor Theravada Buddho Viharan je mo leadership-o under-e bana or, iben mo sompotti noi, tomar amar bekkunor sompotti iben. Karon Uttor Purbo Bharodot sorbo brihottom hiyongan je ama jadottun baneye, ama rokto mangso loi ham gurinei, gam hamei, tenga poije hamenei je hameye, sot je moro je hiju ekkan contribution, suddo no ole moitri bhabona ole gocchong, 10 tenga dan guri no paileyo. O bhante haman successful ok, ittun onek manuchchore dhormo prerona jagok. Ei sot bhabonagan ole je dayokko gocche, o ektal punyo obo tar. Ekka ekko gamo hudu hoyek tenga, 10 tenga, 20 tenga, je mije diye do dedon. Amare 1 tenga account-ot borey donde senne donor-o agon. Je moitri bhabona gorong mui, 1 tenga do borey de na. 99-ottun ek jor elede 100 oide. Je siguno suge thadok, mongole thadok, edokke ami mongol kamona, moitri bhabona guri di. Embakkan hiyong baner gudigi ektal ham tai. Ama Abhaidana Forest Monastery under-e tumi, ama ogoba, hi Buddho Dhormo Songhor ekkan ashirbad agede. Mui je hiyongan tulongor dayok dayika sabode, ibot particular guri support guribette hono ekkan adam nei di. Salmuro hiyongan bile je ekkan daitto age, Salmuro adamme une sadon. Marpara hiyongan ekkan daitto agede, Marpara adamme une sadon. Oi Bogahali hiyongan ekkan daitto agede, Bogahali dayokkunor ekkan responsibility age, tara sadon. Abhaidana Forest Monastery geno under-e hono ekkan daitto bo gurinei, pholona adamo hiyong gurinei hissu nei, jara bidire ama iyen olode. Se hiyongan tobuyo e jabot hedokke guri soler, embaje ekkan ham gorir. Ama ogobar mui mone gorong Buddho Dhormo Songhor ashirbad ar sot debonor moitri jodi no thele, etto boro bisal hiyong bane no pare. Homolanogoror moddhe onek dayok dayika agonde, 1 lakh tenga, 1.5 lakh tenga, 1.75 lakh tenga, 2 lakh tenga yo bedon pan, ugureyo pan, senior-une senne bedon bola bor bor officer agon. 70-80 hajar tenga bedon peye do balukko agon, sagor agon edokken. Sara jinghanigan saguri baguri gurinei guri tinno serbo room-or posaba loi gome gum jebar building ekkan tulode hangel bangi berottoi, onege tuliyo no paron, baluk bojor song saguri gottonde. Sei jagat mor ada het no gorong mui, olodo het no gorong, hono bai bagi je nei, dan hono lagang, jumo no habong. Sei jagat eto boro bisal je ekkan hiyong tulongotte, Buddho Dhormo Songhor ekkan moitri ashirbad, ago jonomo danor phol no thele gobde para baj, sobbo manye gorede ham noi de iben. 153 foot lamba hiyong mone goribe, ittun dhori arambo onei, o, amatto aro oboladi tumone oi, aro ekka oboladi jebo, 153 foot. Iben hoi foot obo toma hiyongan? Igun hoi foot obak ei pillar-un? 10 foot. Ekko pillar loi ekko pillar huttur parok obakke? 10 foot parok obakke. Te 12 foot. 10 foot obakke igun sombhoboto, ei settino ringi sele hobor paiye do ole. Otirikto ole 12 foot ai. Tin baro 36, ser baro 48, ekka babi so desona goran ittun dori ubot 48 pude tum oi jeyegoi. Edokke desonagor seran jora dile te Mohiyongan do jang song obode ekka babi sa tui 153 put serano jatte jora dile. Iben je 48 pude 12 pudo jodi oide oi, 10 put ole do aro lamba obo. Ini jodi 12 pudo ek hame lamba oide oi, ser baro 48. Te undi 48, hodok ol loi di, tin 48 ji, tin ada 24, dui ro logoi, te indi olode tin sara 12, 13, 14, 140 put obo goi di olode, edokke gurinei. 146 put sedokke obo goi di ai. Se jagat ama siyot 153 put enne ye mane tinen jora didayo aro addan ja puribo, siyen bekkan hi hon. Eto ham horoj tai tobuyo sedokkani ham sari ne sari. Padacchegan 189 put oyede ekkuno. Padach, noide 89 put te 189 put noi. Digillegan 153, padacchegan 89 put. Emba hi hon. Jar phole hamo pressure balokkani jinis chinte bhabona gora pore, eto busy thang mui. Sei busy thanar satteyo ami adame adame bongir bonganar uddeccho hi hor hone? 2020, 21, 22, 23 somoyot mui sangadik sindi bamot dhormo tour dong, gorib manjore habor jor bak guri di, dhormo tour di. Onek manuj ama contact-ot enei, ama Trisoronot enei, onyo dhormot paro jeyon de senne manuj porjonto balukko ecchon de, 120 poribaro ugure. Babi so hon dhormot paro jeyon de ole hobor peba do tumi Mizoramot ho. Buddho dhormo sarinei onyo dhormot porong oyon de di. 120 poribaro ugure Changma family Buddho dhormot phire anye de, ami dhormo tour di nanagan ham guri anye dhormo program. Iben ekkan sadharon ham noi. Ei senne otte otte jokke nahi bor hiyongan areyong mui. Bor hiyongan arenei ham bejone oi prai 2 bojor haja hacche mui Dhamma tour-ot jei no parong. Jaro bidire hiyong, te Homolanorottun ole 5 kilometer, 6 kilometer durot. Ama jot manye tenga bola manye dan dokkine guri parede, tar saguri duty ei se gotte, amono dokke hono time di no paron tara. Tao aro jang holeyo sur guri jai de jinis 5-6 kilometer jana jaro bidire. Bek ham horoj bekkani mui handle gorong ringi sang edokke gurinei. Te amaniyo mistirire gome sogi no tele ringi no jele ham borbat lage dong, skill debar nei ama idu. Sei hamot purinei puri 2 bojor haja hacche mui Dhamma tour-ot jei no parong. Te hi dekkonge onek jaga age. 2 bojor song, 3 bojor song, iye da 20-25 bojor, 30 bojor oyede bhante jormo no degonne, senne sindi sine senne jaga. Senit jeinei onek manuchchoror poran taja oye. Tui babi so, sei Saikutlir, Konpui, Bangalli Adam, Samdur Project, hi hi agon de LADC sindi. Jibonot bhante soromone hunno don doi di siritti oye dorine tara adamot 30, 40, 45 bojor olo adamani. Bhante soromon tengoi bere bere adade no degon de tara adamot ejo sedokke jaga. Ama contact-ot ene onege Trisoron lonei loi huji guri. Okto okto binisol padebak, adamme manuj tarattun siyen no age. Huju muro padebak, juru alu padebak, bo aksol padan, senne ekka. Jeyon de onyo dhormot babi so tumi sigun piri eya dokke ekkan meye doye bacche. Hintu ham bejo nai, mui bojor di bojor dhormo tour-ot mui jei no parong. Te munichchoror hi ekkan oi, eye babu boi holo para. Bhante soromon no tele hi oi, Buddho bodo jidu obok age, Buddho bo adamot o toi pare. Hiyong umoi di ami prerona pede di ekkan Tripitoko hoda, dhormo hoda suni pari de do je bhante bottun do. Buddho bodo ama bego dangor guru ta bo ole yo, do murti bo agede te do amare je ekkore hoda hoi hoi siye no pare do. Bhante bo no tele hiyongan ekka lang langi sik sikke oi jai. Te 2 bojor song jokkene mui Dhamma tour-ot di no parong. Atte atte se jaganittuno jette bhante soromon no jan do, mui jedokke duk sojjo gorong, bekkunoro do hono sojjo no obo do. Ei jagattun oi jagat muro muri guri. 1 bojor, 2 bojor jogon bhante no jana iye obo, monan atti guri agab oi jai odi aro. Atti guri gereng oi jai odi, agab oi jai odi, ekka parok parok edokke urgo urgo oi jai oi. Te mone mone mui babongotte, emma uttor purbo North East India-t bego dangor hiyongan banangor mui. Ei hiyongan sara ode do aro 2-3 bojor, 3-4 bojor lagibo. Tai bole mui sedok gulun song dhormo tour-ot no jemi na o. Manucchuno monani atti guri alga oi jalloi, agab oi jalloi, gereng oi jalloi, parok oi jalloi. Igun jodi aro onyo dhormot porong gele goi hare Ponchosil didung mui. Oi tangole o sigun ande hoyto aro balokkani hojok mojok gura guri bekkun no ejon aro. Hiyongan dol guri tuli talai jodi bana iben do ser 5-7 bojor song jodi mui dhormo toron no jene atte atte jodi aro undi gojogon do ye manuccho. Te hare Ponchosil didi, hare Mongol Sutro hoda hoi dide oi tui no tele, hi? Tumi jodi ecche Musulman dari lamba lamba tokki mada didi hodo, elan ne no elan do. Hudu dhormo hoda hoi didung mui sal morot, hi? Ekka dukke sakko joloi dibe siyong do dan gorolli do tumi ikkunu Buddho dhormo ago enette. Sokke se no na hoilen Allahu Akbar, Allahu Akbar guri tokke ekko madat de tinen seran ologo dari loye boi telan de. Ei hongotte, o, ham do hamo dokke soli tebo, ekka golare oleyo, hiju ekka bondo oleyo. Manuchun Trisoronottun bej parok oi tana, monan aga boi jai de, ei jinissan dorange mo. Te ekko hotte ekka sale aro ei bojor time dim. Senne hotte te Dhormo Mon babu dagi contact gocchon. Tara idukko seminar obo ye, tumiyo jeyo manyo unyo buro buri, 26-27 tarik jara jara paro. Ekko seminar gocchon, more phang guri bel san tara hoda. Mo hongotte toma indi ele more aro ekkan ham guri diye ba. Sindi adamot hodokkani hiyong nei, Buddho Vihar nei, adam age, ei listigan pade diye ba more. Aro hiyong teleyo nora bora oi jeyegoi, bade uo no doron, borsa baj no dorodon, atte atte manuj aile garan edokke ole. Sedokke adamor listigan ekka pade de mo. Mui toma indi ittur hangel bire oi song, sa mara mari em indi. Bana mar para ekka guri se jai jemboi mo dukkon il no obo mo. Jidu hiyong nei, harai bhante soromon no jat, Trisoron harai no pan, ba hiyong teleyo baluk bulo no lo, ba borsa no dorer, edokke gurinei. Senge jagat mui jei jei dhormo prochar gurim, mui ekka listigan padi de more. Ei listi padi de de edokke guri hudu hudu bhante soromonor onoton ei se, ereng suri tereng suri ini hudu bhante soromon dedak bana homole ekkan dhormo guri dile. Dhormo sadin ole te ekbar bhante debo, teyo hijicche guri ene hijicche guri jai oi bejara. Siyot ekkan mono duk thai, munichoror baba mocche, mama mocche, nekko mocche, pudobo mocche. Ei mono duge manuj beyal tan gome dhormo hoda hobar sujugo no pai. Senotte mui emon ekkan somoy banei dung, hiyong Buddho Vihar no teleyo, jot manujo no boron, adam paralle bekkun suk agon, santi agon, senne niribili mon doi de dhormo hoda suni parede. Otirikto monot duge bile beyal obola adam par obar loi okto oye, senne manye dhormo hoda sunile no somegoi. Tikke. Senotte Kisa Gotomire Buddho dhormo desona no de. Buddho amolot de Kisa Gotomi nange ekko mile elode, sondal mile, ei dolit dolit unore jani ori Hindu une hoito logan sedokke sondal mile. He tan ekko hoj peye loli oyon. He sor soriye hoito don goi, haron igun olakke uccho jati Hindu, igun olakke dolit, mane sondal ospriccho honde ai. He hoito lagan, hojola haban, tan ekko do je hoj pai tare gom pai, tan ekko do hono nitto goron no tai sor sori ei se nimno jati, ei se edokke goron. Mane Hindugunor emon beda bed age, Brahmon, Kottriyo, Boisyo, Sudro. Sudro jati mane, Sudro jati une jodi hottiboyo jodi docche de oi, pani bodollo docche de oi, Brahmone no hoibak, eto ginen de. Belan bile indittun udir, Brahmonye bile sot boi age. Ekko Sudro jati bile undi guri adi gelo. Belo sababo, heye sababo, toyet pocchegi, siyeno hajor mone goronde Brahmonune. Ei Sudro jati mile boni bene be, hoito laga sor soriye pere pere iyo hojola haban, hojola tidi haban. Senne hotte hotte Kisa Gotomir ekko morot po oye, dol morot po. Agedi do pudo obore hojola hoito habedak, hojola habedak ei se. Nadinno jokkon oye pon ranga sanga ekko morot po oye. Nadinno meye bajine baji, sor sori un ekka lokki mokki oyon are barot sitti sobo meye ta mare ekka hoito hom hoban ar Kisa Gotomire. Senne ane kormo pholor emon ekkan bibhag senne hotte hotte Kisa Gotomi pubo mori jeyegoi. Ek olode sontan ara ona, putro ara ona, sei monot duge agol pagol. Ditiyoto ole ta sor soriye tare aro pressure dibek, edokke guribek. O do sittibo hojpanat purinei te tare hoito habana bondo gocchon. Ikko aro arambo obo hodar tarona. Nimno jati, sigon jati, edokke gurinei. Ei se mono duge Kisa Gotomir nagorokto pu muri jana ar sor soriye hoito haibak ei jala jontrona sidiye. Ekkore mane um nei ar ikkunu. Ei ado, ei obola nei ar jinghanigan teleyo olode mon manosik tar hudu songsarot obola adam par oyegoi. Te mone gore ta sitti sobo aro bajibo, pagolo dokke oye de, dokke jederak kederak. To sitti sobo jale diyo, ibile ekka bile daho kiriya guribong, ei se holeyo no de, hijekkare dokke gore. Mo sitti sobo aro jagibo, gum jatte, ei se gore de, pagolo bebohar gore de ai, pagolo dokke oye de ai monot dugi. Siyan otte otte Buddho idu lungei di ekkore no dede, soba salot nibetti. Lungei di ekkore sitti sobo duri duri hijekkari ari hani hani. "O Probhu, mo sittibo ekka baje de, ekkena mo sittibo baje de, gum jatte ekka jage de, daru de, ekka hiju gor, something gor." Buddho idu lungei, ei tengo padat tole toi degi, Buddho tengo padat gojei degi, uri toi degi. Ei hijekkarer hane. Te Buddho hoye, "Kisa Gotomi, to sitti sobo mui sokkene te jagei di parim, jokkene tui ek pot daru ani di paribe oi." Sen hone de ekkore huji oye, hoda no hoyo de. Ei se gurogun do ere ere no hoccho. Te Kisa Gotomire hoide, "To sitti sobo mui gom guri di parim, jodi tui ek pot daru toge parocchi diyo." Ode ekkore huji, ekkore, "Ma, mo sitti sobo baje dibo de, de jai, hi daru, hi daru?" bijor gorette. Sojjo biji ek mut ana puribo goi de, emon ekko poribarottun, gorottun ana puribo goi, je munichor bor hono itto udommo no moron. Edokke munichorottun sojjo biji ek mut ana puribo. Lagile mui ek bottayo anim, boi mo sitti sobo bajile obo ese. He, Srabosti nogorot jeye de ai daru toga sojjo biji. Emon ekko poribarottun, emon ekko munichorottun anana goi, jiber ekko itto udummoyo no moron. Itto udummo no mocche manuj tane nei. To baba no moleyo, to aju bebe ejo baji deleyo, to aju bap magun do mocchon na. Sibe bap magun goda gidi utti goda muri je uri ondoi. Hudu munichor age ai itto udummo no mocche edokke gurinei. Hi? He, bijer guribo, oi sojjo biji daru lagette ole, uneyo hujiye rajiye don, hobor no pan honna togalli. Toma gorot hono jon itto udummo mojjon ne hole? Siyen ekkan hoda olo ne? Ekko munichoror hono itto udummo no moron, siyen ekkan hodayo no olo siyen. O ma, siyen ekkan hi hoda olo? Mo aju mojje, bebe mojje, baba mojje, na ekko mojje, jiyen siyen hodon. No olo sale aro ekkan gorot ja. Seni gotte gotte belle sajonne oye picche goi. Leda thakkan oi jeyegoi, tired oi jeyegoi, bol pocche goi diye bol, gutti, gutti, gutti. Ei, ibot sele hoide mo manekko mocche, ubot gele sune hoide mo mokko mocche, ubot sele sune hoide mo pubo mocche, bor deri noi, mo aju mocche de, bebe mocche de, hudu jebo, jot hono jon no moron. Teredi degotte, "O Bhogoban, ado hi bekkunor moron de nahi, bekkunor mocche ucchon ecche de ebaro." Jeredi sojjo biji dogana bondo gocche, ar hudu bebo goi, bekkunor do moron de na. Ikkuno monot dukko noi, ekkena sigon oi ecche, ar ebarot agol pagol palong nadolongan ekka sigon oi ecche. Buddho idu ecche. Buddho dene biji gorore. "Hoi, darugan annocchi?" Mada longeye Buddho idu Kisa Gotomi ekko hobor peye. O, bekkunor moron. E Bhogoban Buddho, Kisa Gotomire jokke ecche sokke pagolong nadolong songsaro udi jone tar onyo ekkan dhormo hoda onitto dukko onatta ole te no sunibo. Senotte ta mono dukkon ekka at least ekkena hiju level-an ekka tole puribatte jen sen ekkan gora porer songsaro prokriti bidanan bujebatte. E Buddho onitto, dukkho, onatta sombonde desona gorette ekku. Ei je amar ruppan doi, ei je amar heyegan doi, ei je amar je rokto mangso soriren doi, amar je edok je ohonkar, mui re, mui re, mui re, mor, mui, mor, edokke ekkan asokti tai de, ohonkar tai de. E muiyo bej important, mo iyeno ekke jadi odo, e muiyo bej janonge, muiyo edokke, e dhoronor ekkan amar heyeganor monor poncho skondhor proti ekkan trishna thai de munissoror. Jar joto bej thebo tar toto lub, jar joto bej thebo tar toto ohonkar, jar joto bej thebo tar toto oggen. Jar jedok bej senir proti lub, ohonkar, ai je dhoronor ekkan iye thebo, tar toto songsar chokro dukkoan lamba oi, bej guri obo te bar bar jonme jonme mori mori. E sittibo morer, nadinno morer, puobo morer, jibo molode, baba molode, e jinissen bana iyo jinganit noi. E agediyo hoi hajar lokko koti je itto hudummotor mojjot. Ei sei iyegun bile bekkun ijeb gurile ei dhoronor monottun ojol oi jai de, senne guri songsar chokro ghuri ejer. Ei Bhogoban Buddho ekko Kisa Gotomire onitto, dukko, onatta dhormo desona gorotte onekkar moddhe, onekkar moddhe tomar nijor heyeganor proti amar eto asokti, eto ekkan bojong, eto ekkan mane iye thaide dhormogan. Sitti sogon ja iye te ekka iye gocche buju, bej hijekka lekka ekkuredi no mai gorobo durottun no suniba oi do. Ijikka jak ojo mojo no gocche dokke gurinei. Oi, oi, ekka durottun je mai gorobo sunibe do, sroddha guri sittun no suni paribe ji. Bej ui hoito oi di. Jodi sitti sobo no buji berotte oi, bej hojo mojo gorette oi, ekka durot jeinei je. Ei se gacchor tole bojineiyo je sroddha sunile oi je se punyogan obo tomar de. Senotte tomar dokkan bujinei hokkan guribe de obo. Ei Bhogoban Samma Sambuddho ekko onitto dukko, prottek munucchor ecche onitto bhabna amar gorana dorkar. Ejo mone mone bhante hodani suni suni, ini je Buddhor hoda suni suni ami monanore ekka atmomukhi guri. Prottek munucchor sokkun melle dori baredi togede, ami baredi sede, baredi iyen togede. Nijere nije togana jinissan ami hom sikkei gudigi, no sigei gudigi, spiritual je onitto dukko onattagan ami no buji. Je munucchore onittogan no buji, je munucchore dukkogan no buji, je munucchore onattagan no buji, Buddhore ne no buji. Senotte amar je heyeganor proti, rubor proti ohonkar onek munucchor. Hi ohonkar? O, mui dolle morotto ranga sanga de ai, dolle ba hi dol bi mui mile bile, mui dolle mile ok morot ok. Sen do hi onegor ohonkar je mui dolle. Pholona do dol nei, te ekka hala, mui birbicche jodatto dol, o sarong mui, dokke gurinei ekkan asokti thai de. Gome gurinei ekbar ugure dibar ekka tonga babotte bo agasalot je se sale. He cholera oyede agedi ama idu manuj ekbar dibar agine ogoline mojjon de jokke. Hedu bujje hi bujje odak mui bole idu guribange 5 bojor, 6 bojor senne ome parapang. Cholera ekkere ger tonga ogana ogolana. Ekbar dibar je tangocchonde bana agasalot sej mara pocchonde. Ei je rupponor proti je amar eto asokti. Ekbar dibar tonga babotte agasalot gele ogole ele jei payo. Ei je heyeganor proti amar eto asokti, jen nahi sara jinghaniano ei dol, ei jinissan thebode, jen nahi te umore buro no obo, umore mori no jebogoi, ta heyeganottun baj no nigilibo, hajor no nigilibo de dokke. Rubor proti ohonkar. Sei rup tagot gurinei ekka sigut guri udilo, attek bongo oi jai manuj. Donele hi berade berade ekka guri tengan hi sigut guri utte ekko hi lakke de, se hoite ar attan sidi oi gele de enne manujo dega jai. Ajkal do stroke oye hole, stroke oye hole, guli oi ne hi oi? Ei gom manuccho thakke thakke stroke oye mori jalloi. Hoi se rupponor bahaduri. Edokke guri manucchor. Onekkor bahaduri olode mor gyananor, bah, mui eto dol guri hoda hoi janong, mui eto jukti torko di janong ne manjore, edukko edukko manuj aa guri thoi parong. Mo loge buddiye hono jone no jinon, mo loge hoda batta hono jone no jinon, mui gyani, mui bujonge, igun bul, igun bedom, igun ottongo. Manjore ekka look down gore aro, mui oi gyani, mui oi bujonge, edokke gurinei. Emon ekkan osuge docche, benne batte nahi belle batte, siyen hobor no pai, memory power se oi je oi de. Se dhoronor manuj dega jai, hoi se rubor, se buddhi suddhir, hoi ohonkar. Je hono ekkan sompotti lab goccho tumi, ayu sompotti lab goccho de, ecche ekdino jodi baji agode oi, helle ekdino jodi baji agede oi, ami iben ago jonomor ekkan danor punyo phole baji agede. Iben doi pap no gorana, punyo gorana. Ei gyan buddhi joto amar dar ok, mui dade joto ekkan dol gyan ok, amar progga ok, ei dhoronor gyan ok, buddhi ok, iben o je ago jonomor jettur dano phol elo, ekkan punyo phol magono phol elo, se darai oyede amar. Yada puññakkayo hoti sabba metang vinassati. Punyo pholan jokke puri ebo, bekkan binas oi jai udi, ses oi jai udi. Ba, ei, agedi Halidas Pondit, Halidas Pondit, ama sindi ekko elode Halidas Pondit degong de, genguli oi, hi oi, dokke gurinei. Bejara buro onei oi. Ei dhoro, mui je genguli honde de per pere buddhi jorande si, edokke gurinei hi hobi sorkar gande si. Changmagun parang ekkena ekkena pon dige lakke agor dinot eto sriti shokti dhoro. E se thakke thakke ekko git jorebak, se thakke thakke hobi sorkar gei dibek koi, genguli gei dibek. Ini hintu sigon gyan noi. Se thakke thakke hobi sure git gana, ekko manjore rojona ole gorana, bagini ole gorana, tare tatta mojkari ole gorana, janonde to sriti to. Se manujo bojjona ekko somoy ejede, ei roje hurot abucche bade, ta puboi hokke bhat degoi do ole, bhat gei ayo bijer gorer. O more hokke bhat diba o, pet purette din nobo, bojto banai more hi juro oyo. Ajole bhat don se heyeyo puri pelle goi di, sriti shokti se. Hoi sale ei je sriti shokti gyanor munissoror ohongkar hobodin ta jai. Aro hidi mui BA pass, mui BA 1.5 lokko tenga bedon pang, mui PhD degree. Na bile igun insult gorongor mui se jinissan noi, sikke luo poribo amattun. Dej songsar buddhi suddhi obatte manye hingiri solon, songsar hingiri soler. Ini bujibette ole hamakkai sikke dikke luo poribo, posaba unore hoyto bitto gurinei ole sikke dikke jittur pare di peba. At least got ada tengaun, gocche tengaun manye pagara hure heno janon noi para, hiju do siye poribo na, ijeb janibette. Sikke dikke omodo dorkar age palle ektal guri siye palle aro gom jedok pare. Hintu tai bole PhD oyong mui, ba mui MA pass, ar harore ringi no sai, ar ohongkar budibo tattun bej dangor ole. Hudu lega sikke goi, beyakkolan sikke goi diya jare. Onek manuj BA pass oyonge, mui MA pass oyonge, eto degree holder, idukke de, edokke gurinei mane, bah, edokke gurinei guri. Hoi, se BA pass, MA pass. Onek BA MA pass manuj thakke thakke sagori gorodon. Peret guri diabetes oye, peret guri jekono ekkan osuk oi jeyegoi. Ta mokko de no sini ar. Edokke manujo dekkong mui. Ta mokko de yo no sini de ar, ta puo de no sini, edokke guri ekkan monit tai. Accha, siyen o noi. Ekko do somoy je eje buro onei boyojo loge loge, somoyo loge loge, jora dukko, bedi dukko loge gai gai manuj lungi pai. Senne otte otte ikkunu je heyegan PhD manuccho, doctorate manuccho, jindi jede sat agedi ekdom hele de tu. Se manuccho ekko berei serei no paro ar, ecche guri bana oi buro bogabo agede dokke juri juri guri tana, soba jalan sugi tana, homole moron eje, homole moron eje. Senne otte otte mocchegoi. Mori marai honorom punyo thele do, munucchoro jinghani bada pelo. Uguredi jonmelogoi. A punyo no thele do ikko je jinghaniyan besi tumi tole puribo goi de. Mori marai hoi paribo ne, mor di ekko PhD doctorate degree agede, mui norogot no jem, ere sorgot jem, gate pass paribo ne, sen boarding pass paribo ne, no paribo. Iyo jinghanitte hissu bidde sik gocche tui. Borong se PhD degree bo pene be MA pass, BA pass degree bo pene jodi murukkogan bej oi to, hodanigan bej oi, raggan bej oi, corruption an bej oi, pore tenga mari mari hana bej oi. Noye oi oi hoi ai jodi haja baj pure para manjore puronagan bej oi, sandagan bej oi, gundogan bej oi, mod hanagan bej oi. Aguri guri samaramut aglak guri jai de, sen samaramu bor jon no sai, guro jon no sai, edare iben, odare iben, bhante soromonore bojong hoda hoye, ijjon macche hoda hoye, se oggenan jodi bej oi de oi, se degree bor power degene dege jodi seni bej ohongkaro budi pule de oi, moranar pore tole puribo goi de se manuccho. Tar mane se PhD degree bo pene pene mui jodi somajot jedung sar je ekkore dokke nekkan je ohongkar bacche. Se PhD degree bo ugudo guri tar morono hana, norok hana oi jeyegoi. Senotte bidde ahoron goro, ohongkar guribatte noi. Nije suge ebatte aro poran bulare jittu pare ekka suge di paronne, senotte bidde. Gyan sangadik guri lona, gyan sangadik guri lona. Te bile mottun bej hoda no jane de, mui tattun bej ingreji janong, sen doi bile tare ijjon maribatte, ei je manjore modo sigon guri degebatte, haja baj pure bara purebatte, dhon dolot bej agede. Seyette noi, nijo jinghaniyan suge jebatte, dan guri paribatte, dhormo guri paribatte, sil palibatte, olode dhon dolot hamana. Ghor giritti suge boron pujon guri paribatte, jinghaniyan osuge bisuge, bap ma seba sroddha guri paribatte ole dhormo punyo guribatte ole dhon dolot hamana. Manjore siyot. Tar mane dhon dolot hamei hamai, degree pei pai, hoto ekkan uccho man morjoda gari bari hini ena jodi jindi jai sindi pet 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 guri bongede oi sing biji biji. Ugudori se dhon dolodo ohongkaran, PhD degree bo ohongkaran, MA pass, LLB degree bo ohongkaran, norok obottan duk guri dette. Se balance jinissan, nirohongkar jinissan jodi sigi no parede oi ekko manuchor, igunor olode, se degree gun olode oi suri dokke ai. Suri boloi tui ekkan suri. Te suri de sen doi sen bojong nai. Suri loi do ton hudiyo paroj tui. Ton hudi adai bandire Buddhore siyong di paroj tui. Buro buri seba guri paroj. Peja teja habe ne habe hiyongot punyo ham guri paroj, gom ham ekkan guri paroj suri loi. Ar se surigan doi gude gude manujo do mari fele paroj tui. Ei je hono ekkan dhon sompotti, je hono ekkan degree, man morjoda, ghor bari, te suri dokke. Gom hamot lagile Buddho siyong degoi, hiyongo hamot jeyoi, se surigen doi, bile ton pat hudi adai bile Buddhore siyong siyong dilegoi punyo ham gorile. Babare ekkan ghor tuli dongotte, ese gotte gaj kappossoi, baj kappossoi, surigen doi paribe. Punyo obo, buro buri seba goron. O, omuk bucche bile poyone, jiyone, bejara, gaj bajo bile boi no paron, jede bile ekka ghor tuli diye, hoi ekko bajani diye, surigen doi habi habi ghor jokkan tuli di pare, bucche buri thebar. Punyo oi gelo goi, sorgo pottan dobdoba olo. Hintu sei degree bo, sei dhon dolot, sei oratory skill mui dade oiche sen doi. Noi de senore oi goribe, oi de senore noi goribe, rangagan hala goribe, haja baj pure bara puribe. Ei to boda diyenore bek ohongkar, ei mo boda diyeno bek jini do. Mo ohongkaraniyo jitte guri thedo, mo murkkuaniyo bek jinne guri thedo. Ei je mot hana, hara hona, sanda urana, bojong hoda hona, man gyan nei, dhormo proti sroddha nei, je kormo pholor proti bicches nei, bhikkhu sromon hole tatta moj gari gore bana bana igun ei ham horonne gurinei, dan dokkine gora, bor bor PhD bola degree manye edokke hoda hode suno jai se. Ei je surigen ikkuno bojong hamot lagar, ugudori se degree bo loi, hagojo padagan doi, se dhon dolattani loi, moranar pore norogan abo ojar oi gelo. Accha, norogot o no porocchoi tui, tolediyo no jai. Munussoro jinghani ole ju. Je ABCD tun dhuri arambo gora poribo hintu. Hon PhD lega thum gocche goi doctorate, e dhoronor ekko engineer manuj BA oye goi. Buro oi ai mori gelo goi, norogot no gelo. Emano bojubo uleyo no jonmilo goi, munussoro jinghani ecche. Je ABCD tun dhuri arambo gora no poribo. Gora poribo. Ei senotte ei degree, ei man, ei je gyan, ini ek dinor ek belar ahar dokke. Ibenore utilize gurinei jonme jonmantor sugotte, iyohal porohal sugotte, iyohale yo moge pui, ma bap, buro buri sebona tobona gurinei, bhante sromonore sebona, dan dhormo sil palenei, senore gom utilize gurinei guri tui aro porohalot sugor pottano gorot tui guri parot sale gom oye. Ar nole bana odhormo se dhon dolot PhD degree penei je pulu bala hamani doi tore bej dega jai. Sale se degree bo tor morono pal oye, norogot jade ticket o baj use guri no paribi siyen tui. PhD degree elung ene te bile more ekka jadi por dida mui norogot jemmi. To abare hoi pittocche se kormo bolane jebo. Degree bo no jebo. Ar gari gani ene batte te jai, building gani ene batte te jai. Degree bo, PhD degree bo, adu song ek iye, songsaro duniya, education-o degree bo ene batte te jar. Hintu siber proti ohongkar gurinei jede tui manujjore tui noi de senore oi gocchoj, dussil gocchoj, mot heyoj, hara oyoj, sudur gocchoj, budur gocchoj. Siyen hintu mo loge noi, ekkoleyo jabo, ekkuno tui norogot pora puribo. Ei dhormoan sedokke guri bujo poribo amattun. Senotte ecche mor itturot je ejana dayok dayikaunore sip purinei. Hono adamot jeinei je ejabot ami hono ekkan demand no guriyo. Simple guri palle dibe siyong dile obo amare. Thebar hebar jaga do palleyo do palle, no palleyo ami sil polin pacche nanye. Belsa age ama gariganot, pagara age, mojori age, rojei age, gari tanibar bajile haji ekkan emba agede je goda toge jeyo. Ei sound system, generator, petrol, diesel bekkani agede ami. Hono adamot jeinei je sanda tulibatte, dan magibatte, 10 tenga de poribo hobatte hono din noi. Ekmatro ekkanoi chetona, dayok dayikagun tara do hajar nek mok ghor giritti songsar guriye manuj. Ei ham gotton hadon, mogo sidiye, po sidiye, goro sidiye, giritti sidiye, iskulo sidiye, osugo sidiye, ei bado sidiye, jumo sidiye, buyo sidiye, giriye sengera. Ei sidegani do, ei agediyo lokko koti jonom song gocchon tara. Iyo jingani do je se sidegan gotton didi, repeat gotton didi. Ei se dugo jingani sere sere hono Trisoronor ekka Ponchosil hono di pari oini. Buddhor omrito banigani ekko manussor monot jodi ekka pudilegoi, tole pore jong jodi sidot pudilegoi, seno olode amar sartokkan. Senotte ei dhormo torot ejana. Bhogoban Buddho sikkegan lone loi baji dong ami, Bhogoban Buddho sikkegan lone loi mori dong. Ei songkolpogan sigebatte manucchorore ei luppan, ei sroddhagan, ei dappan, ei proudness-an sigebatte hangel piri oi song, buk bara piri oi song, hol gaj eje, hol gaj eje, dem dem elak podedi ejana. Sartokkan amar sot agede, ekko manucchoro jodi amar dhormo desona sunine suni, hakkonotte jodi Trisoronor proti tar sroddha jage, kormo pholor proti jodi hissu ekka gyan jage, sale eto hosto gorana amar sartok obo ei kamona loi. Senotte onek adamot ami jei enne jagat, ei jidu jei sidu mane son mane phul sidi di ajur gurinei ole bacche agon manye. Ekkan aro hoda hobatte sem mui. Ekko bhantere sroddha gorana, ekko iye, ecche je gelle helli ba indi Erengsuri ba Salmor, ecche Marpara, ecche ami bega bekke jeye. Jidu jei sudu tara juronot jettoman age man sonman sroddha dega. Ei sroddhani bana more noi. In fact, je bhantegun ikkunu agon, bobissote ebak, Buddho sasonotte jinghani hadebak, bajibek, aro moribek Buddhor sikke procharotte Brahmacharya jinghani loi. Sei bhante sromonunottun ekkan tarattei ekkan iben prerona, inspiration. Jei bhantegune dugore duk, hottore hotto no one oi, negor mogor trishna, songsarik jinghanir trishna, ma bap, ghor giritti, itto sohodummo, jaga jomin, songsaror nana amod purtir trishna, mile modor trishna, bek trishnagani ekkuredi tonei toi Brahmacharya jinghani palenei pale soyong dhormogan palebak, aro poran bolere sigei dibak. Ei bhante sromonunotte ibe bekkunotte ekkan sroddha ar prerona. Tumi je e jabot jettoman meye doye lobiyot sroddha goro. Senotte bhikkhu sromon dele ajjur guri tha pore. Bhikkhu sromon podedi jadon ole attoni jur guri no tele podottun udinei mada bokka lungi guri ole sroddha gyapon gora pore. Ei haman jette gori no pare. Ekko manuj. Babi so tumi, hoto manuj amar posaba manujo agonde ei songsarot deba. Sromon obe goi na, mui de sromon no parim be, mone se no hotte asole alsi gorette. 8-10 din sromon oite ebong goi, 7-8 din sromon obe goi, sobbo manye harai no hon doi si nana bahana dega, edokke gurinei. Te iben tomar puo saba bei put beiyo debade je tumi sromon oba hole karan bagi guribar mone hoi. 7-8 din jong thana goi alsi guribo de, hobare do hinjan obo dega joga goi. Babi sen boi ai gorot gele, obo ai, o mai tore jani mai se hobakke sromon obe goi na hole. 7 din sromon guri tharegoi. Ekdin gele ekka hiye senga mari udibek, aro 6 din agede. 2 din gele, 3 din gele, aro 4 din ole obo Bhogoban, ecche 3 din gele obo. Sej purile 4 din por olo, benne mudor bonone babette ecche 4 din. Puranan aro ekka dangor oye, mane 7 dinor moddhe 4 din gele goi bek bak hoje aro 3 din. He senne din goni goni tande je sromon ole onek manuj edokke. Tomar puo mone koi tomar moddhe theba sedokke manuj, tomar bei edokke gurinei. 7 din sromon one oi Brahmacharya jinghani paliballotte je alsi gore mone no hoi. Babi so ekko tiyagi bhikkhu. Ekdin noi, ek sapta noi, ek mas noi, ek bojor noi, ekkan jinghani Buddho sasonotte dan gorana eto sohoj noi. Ei senotte se dhoronor dedicated bhikkhu, sromon, bhante, siloban bhikkhu dele ekkore mada lungei sroddha guriba, palle dan dokkine guriba. Palle ekka siyong tiyong dibagoi, toma hiyongot ele hudu agegoi nahi hole, ei dhoronor bhante ole ekka dukki sijeni je ole ekka dega guribagoi, bhala mondo dan dokkine guriba. Karon ei sujukkani din magenei no paide. Ei dhoronor manuj. Senotte sengori guri bhikkhu sromonore sroddha guriba, meye doi guriba, aba jaba bor hoda no hon. Oneke ikkunu manye si, ei ekjone ekjonore gel dede, bojong hoda hode, jut oyede, togurit tole ja no pore ya. Age do pholonare ekka lagot pedung, ekka bojong hoda hodungoi, ekka bile jol guri dungoi, age do sedokke. Ja pore at least. Ikkunu dibekke online-e tuge tuge. Ghor boide dibekke roje. Delan debade indi thengo ugure theng, half pant pinni bogol hoba silum. Petto nigile ye guri pori age dongole. Doganole je tar egal nei, si sadalo hoda, si sadalo hoda, si dogane online-e. Ekkore dhormore dunibekke mot goloj dabana sibet guriye je bor bor comment maronne dai manuj. Edare ei hobak, odare sei hobak. Mot heye tinno serbo sok si, doganole. Bor bor dhormo hoda, pondigo hoda manuj goribe, bhikkhu sromon goribe. Aba jaba, of course, edokke gurinei. Hintu hodokkani jinis agon, siloban bhikkhure, gom bhikkhure, aba jaba monot duk lage di no pare, gom noi. Ei jinissan sa pore. Borjonore, ibe mor borjon nahi, bap-ma somottul nahi manuccho. Aju somottul somo boyesi, ibe mor guru thagur nahi. Ei jinissan sa pore, se je hoda batta hode ekkan ojon ta pore, nole oporad oi. Ei senotte ei je Kisa Gotami onitto dukko onattagan babi babi Bhogoban Buddho idu jara ebak, Buddho degede onek manuj agonde jigunore onitto ohongkaran hoi jebatte dhormo desona gora porede. Ei je ohongkar hongotte hi ohongkar? Rubor ohongkar, tenga poijer ohongkar, accha tenga poijer ohongkar oba. Bhogobane sidu nok sorot guri ekkan ghor puri gelo goi goda se. Hono ekkan oi gelo goi, tui ole muri gele goi, hoi ar se tenga poije malik ar tui. Senotte je kuno ekdino jodi songsarot baji agode oi, punyoban punyo agode no punyo bole. Senotte ekdin baji agot, di din baji agot, di mas baji agot, di bojor baji agi, ami bekkune ago jonomo punyo phol. Onek munucchor uyo gelle hille, mui ette ette ekkan message ecche de, ekko bhikkhuniye message dede more. Bhante, hotte tui hobor panni? Amar hoide classmate ITBMU, International Theravada Buddhist Missionary University, sidu lega sikkong hoide mui Rangoon-ot. Vietnamese ekko, Vietnam ekkan dej age Buddhist country. Vietnamese bhante ekko Ratna Dipa mottun borsa hom. Hintu boyose mottun jette. Edokke guri gom agede munucchoror majon manyo Vietnamottun. Edokke manuj bhikkhu oyede, mottun jere guri oye borsa hom. Ek loge ami diploma Buddhism gocche, BA graduation gocche, BA Buddhism edokke dokke guri Theravada University lega sikke. Se Ratna Dipa Burma sidu ejo agede, mane mara pocche de, gele hille thakke thakke. Redot bile gumot pocchon, university sidu bera jeyede, ikko do je ten no porer, sidu bera jeyede je room ikko don tare. Redot bile gumot pocchon, gom hoda batta ei se hoi ai, dhommo hoda hoi ai. Te ta roomot te gum jeyegoi, benne andar siyong o hebar loni oi, doran no hule bekkun jeyon. Tok, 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 hokke dile no jage, hokke dile no jage, response no gore. A hi olo, te roommo doran iye guri huli elai sande, mojje roommo bidire. Ei munucchoro je onitto, ek loge lega sikke manuj, ei iyot age Ratna Dipa, se bhante bo. Hisi pure para noi munucchoro jingani. E ecche je tegelle helle bocche mui ejo song baji agong, je ekkan punyo obo. Tumiyo ejo song baji ago. Ejette helle song jodi baji agode oi, ago jonomor ekkan dano phol, inor proti thankful obo poribo, hi ekkan magono phol elode. Gelle helle jodi mori jedong, ecche dhormo hoda suni no pelan tumi. Muiyo jodi Ratna Dipa mo somajjebo, Vietnamese bhante somajjebo dokke guri jodi mui mori jedung, ei Buddhor gunoni gei no pailungun, ecche tomare suni no pailungun, dhormo danor punyo phol mui no pelungun. Hi tui ho, te ho, mui ho. Ekdino jodi baji agede oi punyoban manuj, ago jonomo punyor darai punyoban manuj jeto lamba guri bajibak, toto sorgo pattan, nirbana pattan do dobdoba oi. Haron te ekdin bajile ekdin bej moitri bhabona guri pare. Di din bej bajile di din bej te dan dhormo guri pare. Tin din bej bajile tin din song te bap ma sor sori seba pujo guri pare. Ser din song bej bajile te bhante sromonore siyong dan guri pare, sil loi pare, hiyong ekkan hajei di pare goi. Ei punyoban manuj joto lamba bajibo, toto sorgo pottan, nirbano pottan do dobdoba oi. Thik opposite. Pabi manuj joto lamba guri bajibek, norogo hanabo toto surung oide. Haron pabi manuj ekdin bej bajile ekdin bej mot heba. Di din bej bajile di din bej bamalo hocche bajeba. 3 din bej bajile 3 din song bhante soromon guru thakur hissu no jebak, o hoda hobak. 4 din song bajile 4 din song sanda undo guribak, mot kebak, dai kelbak, juhara hobak, pappan bej no obogoi. E punyoban one oi bajiba tumi, pabi one oi no bajiba de. De mo pune pune hosale bekkune. Bhante, ami punyoban one oi bajibong, punyo haman, gom haman guribette bajibong. Pabo haman, banye haman, opodot jebaide haman, norogot, sari upayot jebaide haman guribette ami no bajibong. Ei punyor bole gelle hille mui mori dung, tumi ecche Buddho pujo di no peda, Trisoron loi no peda. Tumiyo jodi mori da ecche, tumi Trisoron loi no peda ki, Buddhor gunoni suni no peda. Ei punyo elode se hotte ekko ekko somoy, ekko ekko din, ekko ekko sapta, ekko ekko moment, nijor mongolotte, chitto purisotte, ghor giritti mongolotte, poran bola mongolotte hade jana olode gyani munissoror ham. Ei senotte dhormo torot ejanar arokkan mor uddeccho olode ama Changmagun onekke dega jaide atte atte hudukko gyan padol, buddhi padol, ei dhoronor manuj Buddho dhormo pele hi onyo dhormot jandoi di tara. Toma adamot agon ni sedokke manuj? Buddho dhormo sari onyo dhormot jeyon senne agon ni? Agon mane, tobe firi ecchon. Firi ecchon doi, ikko nei aro. E bekkuno firi je ecchon doi. Hono gyan buddhi padol ona, hono ekko poristiti ba ekkan compel one tara jodi jeyon peyon de oi. Ikko je aro ecchon doi, Trisoronot firi ecchon doi o. De sale iben ekkan bari gom ham, tinbar sadhubad do sale. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei dhoronor manuj honobar Buddho dhormo sari onyo dhormot jeyon. Aro jodi Buddho dhormot firi ebar mone hole, hi guriba tumi? Bada no diba. Parile soromon obatte 5 keji sol debol diba, 2 keji 20 tenga debol diba de dokkine de. Onege amattun strategy bodola puribo je purona buddhi loi, purona jagara decche 2G loi mobile no sole, je ekko 5G lage, sin ole sin no suroi. 5G no tele yo 4G no tele ham no oi, ar ekku no oi, no oi na tumi? Purona strategy, purona buddhi, amar buddhisunor bodola poribo. Agede hudukkune hi manye hi gottak? Pholona bile omuk dhormot jeye, somuk dhormot bile jeye. 2 bojor royegoi, 4 bojor, 5 bojor, 10 bojor royegoi, te yar bade gorib manuj. Te tattun jeredi bulon siger oye, Triratnor proti aro Buddho dhormot firi ebatte mone hor. 5 bojor ba 10 bojor jehetu sidu royegoi, dhormo bodolinei, te soromon obatte ole, mok potte ekka Mongol Sutro sunibatte ole, te jokke Buddhist odom age, 10 bojoro sanda de sale, maje 100 tenga, 100 tenga je amar ei jabot 10 bojor song ami hiyong pale, tui 10 bojor song sidu royossoi, 10 bojoro sanda calculate gurinei guri ek bosta oi jandoi tenga. Yar bade ek gorib, te yar bade bul bedon besera. Aro 10 bojoro sanda goda tui dhoribi siyanye gurinei, ei no paron ek dagi manuj. Hudukke committee-ye goron je. Purona rule ini, purona idea. Ini amattun bodola poribo. Somoyo loge loge bodola poribo de de. Agedi do Nokia mobile, ke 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 gorede, hello, hello, sen doi huji amiyo. Ikkunu do ekkena tenga hoi ekko adot pole, aha, aro ekka dangor mobile hini dun, ekka video se dun. Dhormo hoda sebatte ole ekka purane ma ette. Oneke agon de si, more hon didi, "Bhante, mor age ekkan sigon mobile. Mo pobore hoyonge, tungere hoyonge, more ekkan video bola mobile, video bola mobile honde se pare de. Tungere hoyonge, more ekkan video bola mobile loi de. Bhante dhormo desonani video-t sebatte, bhante je to video-ni ekkere sengeran se se sunile mane hotte siyen video-t sele. Eto je monano gom lagegoi, bhante tungere hoyonge ekkan mobile hini di dun. Ei ekko to dhormo desonani mui prai daily sang." Hudukko dayok dayika agon de, ye more singiri hon diri. Agor dinot khek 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 gorede, se gat bola pet pet mobile on doi huji. Ikkunu munisorottun aro advance obar mone aro. Sokke dinot 2G bole bole SMS jai di. Hello bolle gong gorong guri ringi jebo, aro lekke balukkun lage. Ikko do WhatsApp oi loge loge voice message de, text guribar mone no ole video call gor ga. Sokke dinot sini no pare. Te ikko munisoror mono iye yo bari jal doi. Somoy bodolette. Ei 2G network koi haror sinno juro ikkunu 5G borane bage video se to dhormo desona suni do suddo no oleyo. Te sei jagat ama Buddhist une purona model ham oi golle paribo ne? 5 bojor song se onyo dhormot royegoi, 10 bojor song. Yar bade benne hele belle nei gorib manuj bejara. Aro 5 bojorot Kothin Sibor de sanda hudukko bocchon tor, majik tenga hudukko bocchon tor. Aro be bhikkhu abas tullede sot je ghor porti je hudukko hudukko sanda bocchon bekkun ijeb guri gara ek bosta ondo. Te no paribo do bijira, er bade guri manuj. Mui do seni mana gorong de, seni no guriba. Bule bedome er bade jeye goi bijira ejette se, edo mangette se nocche. O, gom oye sadhu, gom oye sadhu, soromo no de oi hobol pura. Mui ye 200 tenga debol dibe, paile debol diba, punyo oye. Dhormo dan gorana oide oggen obodottun manjore gyan obodot firi anana punyo oide si. Ekkore sabi sabi sanda no duriba, puruna model amattun pudula puribo. Nole se sei dore, sei 5 bojoro, 10 bojoro sanda dibar dore, somottoyo nei dorana hoda batta. Ei onyo dhormot jeye sittun firiyo no paribogoi. Changmar aro puo bej do amar oni. Tara din ekke, din ekko mokko jeyon de, sen do tui bana bana iye guri no tebe. Tarattun aro tinno serbo po tebak, ji paccho po tebak, sere sere satto than. Ami pacchebo. Changmattun po jaba bej do. Te tattun jodi paccho po than de oi, satjon no olakkoi tara. Jeyon de bana ekko mokko po ji pacjon oyon de satjon. Paccho jehetu puo, pajo puo mok lobakkoi do. Thik age, paccho paccho puo no ole, jonottun tinno tinno ole oi do. Tin paja 15 bo puo obakkoi tara. Te babi sade hudukko majority obakkoi tara. Amar dhormottun, Buddho dhormottun nigili gelakkoi. 5 bojoro sanda buge do tumi tare ei no pare bejara goribbe. Senotte strategy bodoliba, monor moddhe moitrigan, korunagan, ei jinissan tha puribo amattun de. Thik age, bejara sanda dore jok ar bule jok, bedome jok, edo jokke mager, obo map dilong tore, sanda potro diber ole ei majjottun dori di paribe tui ebarot, obo soromono goi da, tenga no tele mui tore hoi ekko tenga dim, sol ole tuli dibong, enne guriba de. Punyo obo je, mui do singiri Buddho dhormo. Mo sidu, e jabot jidukko manuj soromon mane dilung mui. Hi te hi hon, nei hi hon. Ek tenga dan baksu Buddho nojorot diber tenga nei de, sedokke manujo jan de mo sidu. Mui do honodin siyong hade, ei se hade, idukko de puribo gurinei harore no mo. Je manucchor bottun age hebar debar age, ta ta injeb guri te dan dokkine te ene guri jai hiyong dan dokkine sole. Je manucchor bottun ekka pai no bajar bili. Bhantire hoyong goi de mottun tenga nei, soromon bhantire hoyong goi de gorib tenga di no parong hine te bane no de de, ei hodagan ekjone hoi no paribe more. Ek lal nei de, ek lal nei de jara hoye dokke manuj jiyonde mo sidu mui soromon bane dong. Sigun ikkunu gome guri Buddho dhormot ene gome adon. Ei dokke ekkan mission lagibo ye amattun. Senotte mui idu ejonge yo olode manuchun dhormo ajjek no tele aste aste mon gereng oi jai. Eyar bade gorib dukke manuj, hoita bajilo? O, 11ta baje. Eyar bade gorib dukke manuj. Aro sittun lega pora hom janon, aro sittun adamme ekka hile hile tan hiyongo ajjek nei. Te se dhoronor manuchunore ugune ene nitto hatte bakke, nitto bulebak, indi undi bulebak, dongole tara hodaloi tarare berebak, tara do jugolone oi ejon. Oi, boiyo poron tara Buddho dhormo boi de, hintu janibette, gyan jagibette noi, torko guribette, hare hingiri berebakkoi, ei buddhini sigibette ejon de hudukko manuj. Ede do hobor no pai te bejara. Bole bole benne puk pojim belan undi ude undi dube goi je no hobor pai de, hono ham guri bhat kar lega pora no jane gorib manuj te. He ugudo jabada guri hoda hobakke, hoda loi hoda berebakke, pej bere berai de honale dokke gurinei. Te se dokke guri te onyo dhormot jandoi ek dagi manuj agon de. Senotte se jinissen noi para mor ecche dhormo torot ejana. Senotte jittur pare trisoronor ekkan ajjek te do, posabagunore ekkan susikke de puribo amar. Bap ma ekke thik o puribo, i bap ma jodi buro buri thik ole posaba ekka ole je alo de jebon. E bap mayo mot heye, bap mayo hara oye, hono chetona nei, hono ekkan ajjek nei. Accha, posabare hi sigebo gai se manye? BA pass, MA pass gorei se ami onek bap ma agi de. Posabagunore BA pass, MA pass goreye, othoso posababo Buddhang vandami, Dhammang vandami siyen no jane. Bap ma ijebe bertho bap ma ami, sedam sara bap ma ami. BA pass gore pacchong mo pubore Buddhang saranang gacchami, te siyen no parong mui. Aro dogon teyo hingiri sigo, te soyong no jane aro. Sedokke banney ogunor bap ma no odong ami. Bana bana BA pass, MA pass gorile no obo si. Se loge loge jodi nitigan sigi no paro, ama Changma jador culture-an sigi no paro, dhormoganor mide rochan jodi niti achoron jodi hissu sigi no paro, bana bana BA pass gurinei guri begatti guri thei no pariba tumi. Jodi niti, gyan, buro buri ingiri man somman gore, ini jodi sige no palle, mogorami ei se oggen obakko ei sabo. BA pass munissore bap ma ladi hotte dekkonge mui. Dekko na no dego tumi bap mare o hoda honde BA pass manye? He? Siyen do ekkan certificate, ekka ham guribatte, sagori guribatte, iben ekkan certificate. BA pass siyen do hi bekkun hi gyani obak nahi? Behubo agon BA pass, PhD pass behub no agon na? O mare Buddho Bhogoban. Satte lega pora jinissan lageyo, se loge loge niti, culture, dhormogan soyong buro burittun pala puribo, ei posabagunore sigei diba edokke gurinei. Gom posaba ole de na, gom posaba odak. Te na se dharmik posaba odak. Culture-or proti, dhormor proti, kormo pholor proti jokke posabagune bujibak gome gurinei, te na boiraggo bhab jakko, o muiyo bhante om boidi, soroman om boidi. Nole do te hono dhormoyo no buji, ibe bhante hi mone hole oi pare de nahi? Gobin sroddha no thele, gobin dhormor proti bujona shokti ekkan no thele, manuj ekkan jinghani enebatte mok pone guri hadana sohoj ham noi de. Sebatte posabagun jokke dharmik obak amar, pojigun jokke dharmik bani paribong. Te na gom dharmik bhante jonmo odak, hono ulu het noi, mulo het noi, horobiguno het noi, je lagana poredi dhoribek je bhante soromon, dharmik bhante soromon no. Sigun je amono pu, abono ji gorei tulo pore, dharmik bana pore. Te se moddhettun boiraggo bhab jagede hoyekjonor, mui sromon om, mui bhante obo. Nole ei mogorami ba manjor posaba, ei dhoronor edokke manjor posaba, hoto kisu manuj ei bhante ole yo aro duniye dengani bej guribek, ei dhoronor manuchchuniyo dego do ade aje hudukko suno jaide, edokke gurinei sibor ucche guri mokkan ei se gurinei goda songsar pada jai. Amonoro Changma jadi Buddho jadi ijebe laj goregoi. Aro pore jadai tumi nijo guri thana pore. Ta pore jogon ei sei bojong ham, ei sei viral obo, hudukko bhante soromon ei sei goronde, edokke gurinei goronde, nei de hamani goronde, edo hamani. Sigun hi? Je kormo phol proti bicchej nei. Buddhor proti ettoman sroddha tara juri no paron, sette goronde. Kormo phol iyoal poral bicchej gele sittur no guribek. Ekko haja sakkere manuj long pant pinne bade mot hana, aro sibur ucche bade mot hana, alada alada effect age, iben bujibo te. No palle jui guri habor pele jebo goi jete, sudur budur no guribo jete, kormo phol bujile. Edokke guri. Sette gom posaba amattun bana puribo, dhormo sikke de puribo. Te dharmik bhante soromon odak ama sidu. Nole jecche toma iyot 5 bojor olo bhante no botte. Hono biguno saj noi, biguno saj ode do hoi kunjel bigun banei palle ne do gulo noi, bhante un jodi jani utponno odak. Haron tomattun sroddha agede bhante gorana mangette. Bigun saj bile gore para, jodi bhante saj guri palle homba homba het banelan tumi, jemba amar sroddhaban manuj dekkong tomare. Ar nole iben ari mel jaga, ei Buddhore tobona ora oide tumi, sadharon sroddha noi do iben. Muroi bamba udi udi. Hintu je noi. Amattun dharmik bhante soromon lagodonde. Buddhor sikker proti soyong nije sroddha goron, se dhoronor ekkan gobir sroddha thele te manjore ajol jinissan sige porede. Ekko manuj ajar moi dade ok, ajar te hoda batta hone ok, manjore hoi janok. Sedokke manuj jodi bhante ole heyo, te jodi soyong dhormoan bicchonyo jade bana dattun dar henette, mon dar henette manjore hoi di janede te. Hintu ato se ontor monor kormo, kormor proti bicchej nei, sroddha nei, edokke manuj ajar soddo bhante oleyo, je ajar manjore hoi dile seni settoman hamot no lagegoi. Soyong nije feel gora porede, bidirettun kormo, kormo pholor hoda, Buddhor hoda nije hoi duor. Dayokkunor proti moitri jagibo, gecche gecche bhante, gom bhante desona dede. Moitri jagede, o, iben bujine buji dayokkun bala hodakkoi. Edokke guri dhormo desona dile, seni hamot lagegoi de, otherwise noi. Senotte ecche 11ta baji logi ar 11ta 3. Te mui aja ragem, tumi ikkunu je bekkun toma adamot poktu guri Buddho dhormo loi ago. Aro bobissote jodi mui suge mongole thange oi, honobar jodi ejong goi di oi, ei dokke guri bek adame unore ittun bej pot potte mu. Ei bekkun Buddhist tumi, Trishnanor proti sroddhasil, edokke guri mui tomare degongi para, mui iben kamona gorong. Nole si dhormo sarinei jokke indi undi jebong, hi mone gorode tumi? Pabo guriba, dengo guriba, pajiyo guriba, toyo bile onyo dhormo gele je mui pabottun bajim boi. Ihi. Te ek dagi Allare manonde, Issorore manonde, o uguredittun Issorore manonde. Igunor mokko mori jan ne no jan? Issor mune Issor maniye munissoror mokko moron ne no moron? Moron do. Issor maniye manuj jibe uguredittun rokke guribo, sibeyo baneye de, teyo rokke guribo de. Din mane je Allah Allah hori hori dagile goi, Issor Issor dagile goi. Edokke munissore sigon sigon poja babile mori jan ne no jan hoto manuj? Jan do. Kormo phol bajei no pare Issor boi, baje do bajelo. Issor maniye manuccho, Allah hori maniye manuccho, kormo pholor proti bicchon nei, bana uguredi God to creator bo rokke guribo maniye manuccho. Sara jinghaniyan duk gotte, gotte, gotte gari ekkan loi. Dogan ole se garigan do kukuruk accident oi ar mocchon. Oi ne noi, tara moddhe oi ne noi. Ai Issor bo hiye rokke no gore. Haja sobara, hurum sobara, po saba loi. Bojor beni bile huji beni, edokke gurinei sitti sobo bole gelle helle oide seret mabo mocche. Issor maniye munissoror, edokke guri moron ne no moron tararu? Moron do. Te hoi Issor bo jodi rokke gotto biline, mone gorode pabo gurim, dengo gurim, pajiyo gurim, tobuyo Issor bo rokke guribo. Noi, dhormo nange gal matton de, Buddho singiri gal no made. Kormo, kormo phol hono jone harore rokke guri no pare hoide Buddho. Hamakkai jodi Samma Sambuddho ole pottan degei don de, ei mui pottan degei dongotte. Hobal pura jonme jonme je duk pebe, hosto oye, songsaro chokro guri guri ejor. Ei songsaro dugo chokrobo bondo guribo nele sil pale de, dan guri de, parami pure de, gom kusol kormo guri de, mukti oi jede goi. Issor boi rokke guribo, teyo guri parede, bekkani saddo age, bichchot jange, bichchot jaj, ahe sale porma mile moron sigon sigon poja palo oi. Issor boi do more rokke no gurilo. Ami bala Buddhist, ami bala Issor no mani yo. Ugurettun creator no mani, ami God no mani, Allah no mani. Tara do maron, dine rede do tara do manon na, bichchot jan. Jonmo hoite moron hoite Issor biye gurite, ar tara hiye gari sini poron doi. Ayo hospital boro jane, janne no jane Issor muni manuj. Hospitalot moronor dore. O mari, ai, ai, Issor boi rokke guri do te na. Jara ye dega dega mije hoda jeni hoi yole nije more bicchej gotta mui mukti gorim sen Buddho noi, tara honde. Onek mane. Ekmatro Buddho sit, Buddho olode songsarot. Ekmatro sorbosrestho Guru Thakur. Mui tomare rokke gorim be, mui tomare sorgot nimboi de, mui tomare hanat guri nimboi de, boi nimboi de, bana more bicchej gele obo, mo nangan dagile obo, Buddho edokke hoda noi de. Ekmatro ekko Guru Thakur songsarot. Se Buddho dhormoan sikkean penei pei nijere nije huji feel guriba, nijere nije bhagyoban feel guriba, nijere nije o jibonor moddhe mui onyo jadot jonmei dungoyo bhat hei pelungon doi, onyo jadot jonmei dagoyo ham gotte goi gari bari juri pailen doi, onyo jadot jonmei dagoi habor sugoro tui uri pelen doi ham gotte goi. Hoito Buddho nei no, Buddho dhormoan no pelen doi. Naga one jonme de Buddho dhormoan peledi na, o gari do pelen doi, sidu habor sugor do pelen doi, no pelen. Manipuri one jonme de no pelen doi, Meghalaya Khasiya one, Jayantiya one jonme de Buddho dhormo no pelen doi. Ham gorile bhat o hei pelen, ton o hei pelen, gari o pelen doi, jaga jomin pelen doi. Buddhor sikkegan eto pobitro, eto dol dhormo tui no pele. Sotte ei je Changma une jonmenei, at least attengani do gom age, mo duge mui ham guri hei jebalotte ei bhagyobanan feel gorana. Hotto bitto guri ole ye ham gorana, Buddho dhormo loi bajana ar Buddho dhormo loi morana, o. De mo bune bune hosale, Bhante, jabot jibon amar nijechan thigi age, tabot ami jiboneo Buddho, Dhormo, Songhore monot ragebong, moroneo Buddho, Dhormo, Songhore monot ragebong. Buddhor sikke, Buddho dhormo irinei ami onyo dhormot no jebong. Sale ecchette mui dhormo hoda ittu songone hoi, mo hodagan ibot duje dilung, bekkune sadhubad do. Obo sale, obo, pani dalo ebo.